Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Иңирашық болсын, құрметлі жамағат, азан деген беру бізіне башылайбыз. Мусульман жамағатқа ем сыйлы байрамланы бірі, Құрман байрам жетіп келеді. Ол бүгін күн республикада қалай өтерікті, бізіне мусульман жамағаты, біз республикада жашаған мусульман жамағат, ол байрамға қалай қазырланады. Ма аны сүнден ұшағы тер үшін біз бүгін студияға қонаққа. Қарачай-Черкес республиканы муфтии, Шымал Кавказда мусульманланы координацион аралығыны тамадасы Бердилана Исмаил хаджыны чақырғанбыз. Хош келіңіз, Исмаил хаджы, бек қуанчылы бүгін сізіні студияда көруге. Исмаил хаджы, мабу Құрман байрамға бізде жашаған, республикада жашаған мусульман жамағат қалай қазырланады. Мандан бізіне бір хабарлы етсегіз. Бисмиллахи рахмани рахим, алхамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Құрман байрам, мусульманда екі байрам болады. Ораза байрамдан сонра, мабу Құрман байрам екі ай бұла он күннен келеді. Бұлайда ол байрам ұлуды бұл кетчеттерге жарарық түйілді, не да бұл үгіде ғұламаттерге жарарық түйілді. Екісі де бірше байрамлалы да. Байрамларымызды Аллаху Тағала көп етерші, Аллаху насып берсін. Адам кесі жашауында байрамланы еткен етеді. Жашауы үгі болса, қайдам үйі башы неме болса байрамды еткен етеді. Бұлайда бұл байрам бұл башқа түрлідім. Мұны мағанасы ол Аллаху Тағаланың бұйрығы бұла келгенде аңға көре етерге керек. Бұлайда құрманыны, құрман кесер үші, кім кесер керекті ана? Ең бірінші аны белгілі етіп айтырға керекті. Құрман кесер үші адам бай болуға керекті. Бай адамға кім сен аны? Бұлай үш комнатасы болған үйі бар есе, үш қат киімі бар есе, қышта, жазда, жайда киерче, үш қат төшегі башы дейді орындығы бар есе, сонра 3000 сом ашқасы дейді. Ол 3000 сомны бұлай ол қырал орталарында жүрген ашқаға тәңете бізді, бізді ашқа бұлай аны санасаң бұл 100 мүн сомға шақлы бір болады. Малылай бірге байлағың бар есе, аңы не кереді? Күйіз, күйіз, алтын, хрусталь не де босындай адам алып сатып, аны ашқа тәрче затың, ол байлыққа саналады. Ма ол 100 мүн сом шақлы бірің бар есе, сонра сен бай адама саналасы. Аны дұшында да бұлай меніп, жүріп, айланарға бір затың бар есе, қайдан бір-бірлі а тәшекілі айланады да ішін әтіп тәкеред, бір-бірлі мешін алам айланып келелі, ол да немеге саналады, байлыққа. Мол адамға сораңға борш болады. Зекатын да береге, пітерін да шығарыға, сора құрманын да кесерге. Құрманыны кескен сағатта мұны апенділе барылы айталыла, бізді айтып тұрабыз жыл сайын, еске салып тұрабыз. О кескен малығыз лай толы болсын деп. Құлағы, құйрығы, мүйізі. О құлағында ұшына ән салынған аны шүшікті болмайды. Бұлай о құлағыны жартысыннан көбі кесіліп түре есе, сор ол жартыға саналады. Аллай мал жарамайды. Мүйізі далайды, құйруғы далайды. О малың да егі мал болға керекті. Бұлай бір арық, асқақ Аллайдың кесерге жарамайды. О малыны кескеніміз де низатты бұл сират көпірді азығың болықты деп тұрады. Не қадар егетсең, о қадар кесіңе егіп олдықты. О малын да кесіп, алай салып, аны да қағы етіп, аз-аз ашай тұрмады, алай жарамайды. О кескен малыңа үш қат етесе де, сонра бір жартысын кесіңе қояса, бір жартысын қоншылаға бересе, бір жартысын жарылаға бересе. Үлешігі керек. Терісін де зыраф етмейін, аны да әрі тұзлап, сонра аны да мешгіт келтіп берсең, о сағатта сен толысы бұла құтылдың. Аллаху Тағала кесі еткен құрманлықларымызды қабыл етерші, Аллах онасын берсін. Ма бұ тамла күні біз, бұ жұма күні біз, бұ Арафа күн болықты. Ол Арафа күн бір ел, бұ жұма күнге түшеді. Бұ хаджул акбар болады. Ма бұ бір ел 200 адам хаджылыққа кеткелі де, бұла керті насыплыла болдыла. Хаджул акбар болып, ұлы хадж болып, бұны суаплығы 220 атасына дері барлықты. Аллай бір суаплығы барды. Ала анда Арафа күнде сүйеліп, дуа тілек еткен сағатта бізді тілек егеміз Аллаға, кесігізге тілегенінен сұра жамағатқа да тілек іздеп. Мол тілеген тілеклері қабыл болшы, Аллах онасын берсін.
мында калганла да о күн ораза тутуп, ол о күндө дуа тиле кетсе, Аллаху Тааланын дуаларын да кабыл этер деп, иншаллах аңга ишанабыз. Исмаил хажи, мабу хажиликке кеткенлерин сүндөн сүйлөшсөк, белгилисинче быйыл да биздин республикадан 200ге жуук адам кеткенди. Алланы ашырган заманда бир тышыруудан, алайда интервью жазган заманда ал айтыйт, Аллахтын сыйлы жолуна тебирегенбиз деп бир бек кубанычлуу эт. Кертеде Аллахтын сыйлы жолуна кеткенди эле. Курман байрам, анда жамаатыбыз Курман байрамды калай белгилерик деле? Анда Курман байрамлары жолдо болот. Улар Арафа күнү Арафада болот да, сурандан кайтып келген саатта алайда бир жер бар Муздалифада. Алайга келип, алайда таш аткан жерлери да бар. Марайга сүйөлүп, айда 3 күн туролду. Таш атып. Абланан ал да ул курман кесерик адам, ачкасынан да төлөйт да. Сурай да көгүзгөн этил, ул малларын кесилгендерин анатып алай да мал кесилген этерикти. Алай болмай мында малын хазырлап кеткен адам болсо, о ки мында калганларды аны кесип эткен этерикти. Аллах кабыл этсин барысында. Уландагыланы тилектери керти тилек кабыл болгон саатта эң биринчи Арафа күнү айтылып турат. Арафа күн Арафа тауда этилинген тилек ул кабыл болот дейт. Ол жылда бир кереди, бир жаңыз күндү. Ман үчү барып алайда жыйылып туралып саатта адамлар. Алан барына тилектерин Аллах кабыл этсин. Биздин тилектерибиздин да бара алмаганын ары термилеп тургандын тилектерин Аллах кабыл этип, бу гайет күнүбүздү Аллах Таакеси кабыл этсин. Исмаил хажи, биз эшиткенге көрө, бу Курман байрамынан соң да оразада да барганга хажиликке аналы булады. Экс ораза була Курманны башкалыгы не болот? Ол хажиликтин башкалыгы. Оразада хажиликке барган жокту. Хажиликке барган ол умра кылууга барады. Башка заманда барса, ол хажиликни ахыр 10 күнүндө, алайда Кабада туруп, алайда оразасын да тутуп, алайда кулдук этип, аны сувабыгы иги болот, уллу болот. Нечү десең, сен кесиңи мезгитиңде эткен кулдуктан эсе барып, Кабада кулдук этсең, 1000 кат сувабыгы уллу болот. Аны чү деп баралла. Мабу Арафа күн алайга барган хажилик кылган болду. Андан соң барган ол умра кылалды. Аны сувабыгы бир доллуду да аны табарычу деп аны чү баралла. Аллах кабыл этсин барсын. Исмаил хажи, бизни сизни студияга чакырыгыбызны көп адам билейди. Көп адам письмо жазганды. Саат чыкты, биз сизге ал адамды окуйук. Мапсатты Холодный элден Хубилана Марина былай сурады. Бир-бир эледе тышырууга оразада Курман байрамда кабырлага барадыла. Бир эледе уа бармайдыла. Барсала ниетерге керектиле, кесилерин калай тутарга керектиле, барга көздөрү карагалла дейт. Энди кабырга барган тышырууга жарамаганы качанды? О бастырган күн. О күн барга жарамайт тышырууга нечү десең, Шуру карусуз талайда чыдай алмайды. Аны чү деп неметерле да, о күн барга жарамайт. Андан соң башка күнлөрдө жок талага запрет да барама деген адам барык да. Ну бизде бу адет болгон да, бу гайет күнлөрдө кабырлага да барып, кабырлага да карап, алан дарыулап дуа тиле кетип кетерле. Жаңгыз шуру кабыр заты бар да. Бу сагатта кийини байланганларча ол кийимле кабырлага барылмайды. Ары барама деген адам лай кийимин несинде пусулман четере керек. Мавлай бүгүн сен кийип турушу башында жаулугу, узун четкени, о саатта барга да болдукту, дуа тиле кетерге да болдукту. Аллах Таакеси кабыл этсин, мунун зараны жокту. Экинчи сорообуз Саркытланы Халимат былай сурады. Исмаил хажи, коюну үйдө кесерге мадарым жокту, квартирде жашаганым амалтын. Шаарны кыйрында кестирип, алай алып чачарга излейми. Кестирген жеримде сорсам, малланы сатканга. Барына да бу күн дуа этиледи дейди. Ол малыны чачсам, курманым тыйынчылы болам деп сурат. Болдукту, Аллах кабыл этсин. Алайда аны калай да кессең да, кар адамдын Аллай немеси жокту, арбазды башы кең болуп неметип кесерче. Аллай жер болсо, кесерче булай да шаарны кыйрында алып да сылпаарлар мухаммат эткен да Аллай жер. Аллах тааңа күч каруу берсин. Болдукту, алайда неметкен саатта дуа тиле кетилет. О дуа не затты? Ол курманны кесери үчү, кесерин алынып ала сура тиле кетебиз. Аллаху Таала бу курманлыкны кабыл этсин. Ибрахим пайгамбарны курманлыгын кабыл эткенче деп алай дуа этип тилелде да, алайда тилген дейт ол. Ол этингенни кесип алайда алып келип, аны да 3ге бөлүп, бирин кесине кояды, бирин коншулуга береди, бирин да жарылууга береди. Этсе Аллаху Таала кеси кабыл этсин болдукту.
Бу Карачай райондан да бу письмобуз. Чөт жаланы Науруз, былай сорады Исмаил Хаджи. Билерим келеди, Шымал Кавказны башка республикаларында да бизде чем белгилейди эле бу байрамны. Огасы ол республикаларда башкалык зат бармы деп сорады. Энди башкалык жокту, бу жаңыз Шафиғи мазхабта кой эчки тапмаган тавук курий да кесерге болдукту деп аллай бир немелери бар эди. Бизде мазхабта ол жокту. Алада ол немелери да бар да. Алай бир-бирлерип согатта курмалыкка түйе кессең иги болот деп аллай немеле дештирип, соро түйелерин келтирип баланы кескенле да барлы. Чечелле да аллайын көргөнбү да? Аны чөйтөмө. Ол барда не атты булай кайдам ал Аллаху Тааланын буйругун толтуралсам, толу этсем иги болса деп этерлансы. Калайда да бир чады. Бизде эткелери да Африка деткели бар да бир чады. Аллаху Таала кесип кабыл этсин барсын. Исмаил Хаджи, бу кесибизден сору, сизни үйдө үйдөгүдө бу байрамды калай белгилейдиле, калай халда өтөт сизде бу байрам? Бир башкасы жокту, башка үйдө калай этесе бизде далай. Эрте менен туруп, алып жуунуп, кийинип, мешитке барып, гайит намазын кылып келгенден сура, булай да бир заты бар да, мага курман гайитке тебиресең, ашамайын барасы. Ул ашамай барганын себеби ораза туткандан саналса сен. Андан кайтып келип жеңирек курман коюну кессең, соро мандан бисмилетерге керекти. Мавол да соро сау күнү ораза тутканга сен аласы. Аны билесең Аллах айтса муну сууаплуу уллу болот. Биз данга көрө ала этебиз. Исмаил Хаджи, энди ишексиз да эң биринчи бүтөө жамаатыбыз жуук тең да сизди алгышлай болуп алай болсо да, сиз эң биринчи кимди алгышлайсыз бул байрамга? Алгышлаган эң биринчи тамадан алгышлаймы? Ол да мени звонит этеди, аны менен эмне чечебиз? Кайдан башка саатларда да жок эле. Саатта энди тамадан да сени биле бирге намазга да барып, дубага тилеге да кошулуп этсе, о саатта дуба кабыл болот. Мавлайда быйыл да алай болдук болор Аллах айтса. Но бу күнлө да мында болдук түйүлмө дегенди Рашид Борисбиевич алайя. Аны алгышларыкма сурандан сура үйдөгүлөрүн мен биринчи мешитте алайда ул келген адам көп адам болот. Сура малабла былай ул адамды көрүп керти жүрөгү биле ыраазылыгын да билдирип алгышлаганын кабыл болсун дегени көрүнүп турады. Хар адам керти жүрөгүндөн майтады, субайлыкка майтады бар көрүнүп турады. Майда тилерин барына да. О күнү ишинде коюп, мешитке келип, алайда сүйөлүп, ул намазын да кылып, соң алайда эм неме биз не атты? Булай адам бири-бири биле урушкан, түйүшкөн да болот. Ол гайит намазга келсе, ала бири-бирине ыраазылыкларын билдирге керек деле. Sen bir kimle bosa doğruşup duruyorsan, o seninle söyleşmeyin. Sen de o üç günden aranla söyleşmeyi dursan, günah sende de vardı. O üç günden arı sozmayın. Sen birinci bağırıp, ona keçmeklik de tilep, sen tüzesen de, keçmeklik tilep, sen söyleşsen, o saat de suaplıklı, ulusu sende bolluktu. Allah-u Teala kesibizge barımızga da, birbirimizini süyüp, birbirimizini bilip, birbirimizge razılığımızın da köküzüp duruş, Allah ona nasip versin. Келі қайытлеге де Аллаху Таала қуанышпла сау асан жеттіріч Аллах оны асып берсін барыбызға да. Құрметті қараушылар, сіздің әнтті де бір кере сегізге салырға іздейбіз. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қарачай-Черкес Республиканы муфтии, Шымал Кавказда мұслималланы координацион аралығыны тамадасы Бердиланы Исмаил Хаджи бар еді. Сау болыңыз Исмаил Хаджи, ең бірінші сіздің дама бұ келе тұрған Құрман байрамла алғышлайбыз. Сау болыңыз милет, бізде сіздің адамларыбыз көп болсулла. Бағалы қараучыла, келе тұрған Құрман байрам, хар бір қарачай үйге, үйдегіге қуанч насып, саулық келтірсін. Республикамыз тыншылықта жашасын. Сау қалғыз, әсен түбешейік.